Arglwydd. Mae fy meistres yn paratoi, bydd i yma gyda hyn. Anfonais fy mab yw heb rwng i. Dio gyda hi? Mae gyda hi rwan. Anfonodd i atoch i ddweud hynny. Welodd i mono fo oedd i ar ei briodas, sir. Welodd i mono fers blwyddyn. Mi wn i hynny ferch. Ydy dy feistres yn iach? Mor iach ag y gallu fod, sir, wedi blwyddyn o garchar. Neich deaeth, nid carchar. Cafodd bopeth ond i'r hyddid. Dwy forwyn i weini arni a chlas i rodio. Do, sir. Fe gafodd bopeth ond i'r hyddid. Beth yw dy feddwl? Dywed dy feddwl? Gorchymyn, sir. Gorchymyn. Fe briododd yr Arglwydd Dafydd. Doedd ei fam o ddim yn y briodas, nac yn arwain dawnsiar neithiwr. Gadawyd hi gyda'i hatgofion. Fe briododd fy mab fel y trefnwyd a merch Gwilym Brewis. Byddai'n anodd i'w fam ddawnsio'n hir wraig weddw. Seremoni yw dawns briodas. Seremoni yw byw i deulu brenhinol. Mae wedi newid, farglwydd. Mae pawb yn newid. Mae hyd yn oed atgofion yn newid. Mae dicter a dial yn newid. Sut yn newidiad dy feistres, pa newid o welais ti? Chyrodd i mon y fi ers blwyddyn gron. Ddari ti heiddyd y giro? Ni ddim, sir. Defod nid heiddiant be a curo myrynion. Ac fe beidiodd i thai ar ddefod? Farglwydd, roedd i'n ifanc ei hysbryd cyn ei charchar. Nid dyna dy feddwl. Dywed dy feddwl, ferch? Dwedas e feiddio, sir. Crogi Gwilym Brewis a'i crinodd hi. Aeth hi'n wyfiant gyda Gwilym i gwlwm rhaff. Dyna dy feddwl di. Dyna fy ngofi di, sir. Chi afynodd i mi. Rhaid i mi ofyn i rywun. Mae bod blwyddyn heb dy giron, dy wneud i'n iawn. Nid merch ei deg mohonnau, sir. Gŵr rhydd oedd fy nhad. Rwy ti'n briod hefyd, mi gredaf. Rwy'n wraig weddw ers 3 blynedd, farglwydd. A ddau mi. Un o'm teulu oedd ef. Fe lladdwyd ger Castell Baldwyn. Bachgen dewr. Unwaith y gwelais e cyn fy rhoi iddo'n wraig. Ac yna wedi bythefnos gyda gilydd daeth yr hyfel. Aeth yn tai. Welais i mono fo wedyn. Mae'r cwbl erbyn heddiw fel breuddwyd Llances. Ond breuddwyd, nid hi'n llef. Fe lladdwyd wrth ymosod ar fyr y castell. Wyt ti'n cofio ffarweliad, ie? Yn y bore bach. Roes iddo gwpaned o lefrith poeth o deth yr afr. A chael cusa'n lleithog yng nghanol chwerthin milwyr. Bythefnos a'r cwbl ar ben. Roedden ni'n dechrau nabod ein gilydd. Dechrau nabod ei gilydd mae pob gŵr a gwraig. Boed bythefnos neu 20 mlynedd. Dwi ti thai ddim heb dy ddewrder. Fi, sir? Feidies ti ddim a byw. Oedd gen i ddewis. Does neb deallus a dewr na fi peidio byw rhyw drondem tasiwn iddo. Rhodd enbyd i'w bywyd i bawb. Hyd yn oed i dywysog. O'n i dyn i'w tywysog ferch? Dwedwch chi hynny wrth y dywysoges, sir? Ydy hi'n amau hynny? Byddai'n helpu iddi gael clywed. Mae'r rhyfel a chryngreirio a holl brysurdeb ternasu yn gau o gwmpas tywysog. Mae fawredd o ar wahân. Ond i ni ferched, ie, i ferch o frenhines, greddf mam yw gwraidd pob cariad. A chyntaf yn neti yw gwraig,
yw'r gŵr priod yr hoddi rhyddon eneth. O golli'r plentyn yno mae graig ar ddisberod, syr. Bod yn wan yw bod yn ddynol. Dyna dergyd i? Plentyn oedd Gwilym Brewis, syr. Plentyn bach. A phlant bychain sy'n mynd i deyrnas serch. Pirion Alice. Geisiau gwneud wers. Sy'r arglwyd ydw i ond morwyn. Chi a barodd ddim i siarad. Fe'n dysgwyd i yn ystafelloedd brenhinol hyn. Rwy'n parchu ac yn coledd ei meistr a'i meistrys. By'r flwyddyn weddw hon yn loes i'r teulu a'r tŷ. Doedd esgymundod y pab ond chwarae plant wrth ein poen. Bydd o esgymundod y pab eto'n fuan arno moll. Bydd o'i waith am hynny. Felly mae'r stori'n wir, syr, sut drwy tai? Oes i brwd yn y llys? Fod chi eto ar gychwyn rhyfel yn erbyn brenin Lloegr? Mae hynny yw setlo heddiw gan dy feistres. Hi sydd i ddewis. Rhyfel neu dranc i wynedd. I hynny y gelwais i nawr o'i charchar blwyddyn. Mae tynged Cymru yn ei dwylo hi. Dyma'r dywysoges, syr. Aros ger llaw yn ystafell ymyrynion. Bydd arna i deisiau di. Rwy'n gobeithio. Cyn hir. Anfonais amdana fe arglwydd. Dyma fi. Siwan. Fy arglwydd. Mae arna i deisiau di, Siwan. Fi, Llywelyn. Mae'r na ti fe eisiau. Sut gall hynny fod? Pam na hynny ddim bod? Rwy'n garcharor ers misoedd, fy arglwydd. Blwyddyn i'r bore hwn. Mi fi minnau'n cyfri'r dyddiau. Fi'n glamau heddiw. Gollais cyfri. Mae'n galan mai. Oes rhaid bod mor aflednais wrth garcharor. Heddiw o bob dydd. Yma, i'r stafell hon yn syth o'n carchar. Pam y gelwais ti fi yma? I barhau'r ymddiddan fy'r rhyngomni yma'r llynedd. Na. Na. Na byth eto. Fedra i ddim siarad am Gwilym. Yn dy drigaredd o'r arglwydd gorchymyn i mi ddychwelyd i'n gell. Mae'r naid eisiau di, Siwan. Apel yw hyn, nid gorchymyn. Ac nid eith boenydio chwaith y diwyses i'r bore hwn. Neithiwr daeth yma genad o ddehubarth. Am hynny gelwais i arnat. Heddwch i enaid Gwilym. Hubert y Berg yw bardwn fy mhryderon. Yma, yn noson honno, proffwydaist amdano. Proffwydaist fel Cassandra. Gwirwyd eiriau oll. Rhaid i minnau fynd eto i ryfel yn erbyn dy frawd. Mynd eto i'r ryfel? Dyna benderfyniad y cyngor? Chyfarfym o'r cyngor. Rwy'n gofyn dy gyngor di gynta. Mi alwair lleill wedyn.
A pham fy helpu. Mae gen I hawl i'th help di. All godineb na charchar ddim di leu fy hawl. Oes, mae gen ti hawl. Fi roddodd I ti'r hawl. Alla ddim tynnu dy hawl di nôl. Ond pam wyt ti'n mynnu dy hawl heddiw? Hawl Gwynedd a chorana berffraw I fy hawl I heddiw. Rwy'n dywisio I help a chyngor yn ôl dy lw. Nid y pel, ond gorchymyn felly. O'r gora. Os felly mynnu. Dawr a pel wedyn. Pa rhaid I ti fynd I ryfel, yn doed di? Daeth cenad neithiwr ar newydd am farw William Marshall. Maddau syrthni fy meddwl. Gai wybod sut mae marw William Marshall yn achos ryfel? Llynedd. I'w ofal ef yr hoed tiroedd Gwilym Brewis. Ac yn awr? Rhoddwyd nhw rwan I Hubert de Burgh. I'r pant yr hed y dŵr. Un oedd ffrindiau di arglwydd gwneithos dy orau drosto. Glywais di fod iarch Caer Loyw wedi marw? Na ddo, chlywais I ddim. Fe farw yn Llydaw yn ystod gwyliau ystwyth. A phlentyn yw'r etifedd. Ie, plentyn yw'r etifedd. Rhoddwyd y plentyn dan ofal Hubert de Burgh. Do, mae siwr. Beth am diroedd y plentyn, beth am forganwg fawr. Hubert sydd I ddal Morganwg. Mae dy ffrind di'n magu bloneg, anghyffredin. Mae'r cwbl wedi digwydd fel dywedais di Siwan. Ddw cyn I mor marw nôl. Nad ato traf. Achub bywyd oedd amcan i'r noson yno. Daeth y dymerdaethau ddim mor politicaidd. Heddwch chi'n oed Gwilym. Ein dwfn yw Hubert. Mae ei feddiant o rwan yn ymestyn o Henffordd I Aberteifi. Gan un o Dyfed a Gwyr, Brycheiniog a Morganwg. Aeth Brewis, a Marshall a Gilbert yn un yn Hubert. Prif weinidog y goron yn Lloegr hefyd. A holl rym y brenin, yno ac yn Ffrainc, da ni fawd. Iau doeth I ti fentra rhyfel. Wach gofrwydd mi hwn. Ond sut allai beidio? Ystaria'r wlad rhwng Tywi a Theifi heddiw. Di nefwr a'r cantre mawr a'r cantre bychan. Allai ddim cadw gorogaeth ar glwyddi'r deau, heb brofi fy nerth i'w noddi neu i'w cosbi. Di Rhys Grig oedd I nefwr eto'n fyw. Yn fyw ac yn wyllt fel erioed. Ond yn ffyddlon hyd yn hyn. Rhyfel yn unig fedr ei gadw o felly. Mae Hubert ar bob yslu sydd orwan, fel blaidd yn agor ei safn I gau ar Ystrad Tywi. Cyd ar Ystrad Tywi fe golled Ceredigion. Bydda dy heidir Hubert yn deyrnas fwy na Gwynedd. Mae dwy dywysogaeth yng Nghymru'n amhosibl. Dyna dar o'r hoelen ar ei ffen. Ble mae fy mrawd yn awr? Mae'r brenin yn Lloegr. Rhaid I mi ymosod gwybod fod nerth brenhiniaeth Lloegr a'r mers a dy heidir Hubert oll yn gytun yn ferbyn. Oll yn gytun? Petai'n oll yn gytun, ellid ddim mynd i'r ryfel. Ond fi erioed o'r blaen Forganwg a dy heibarth yn un deyrnas. Mae'r rhyfel yn anochel. Ydy siwr. Mae'r rhyfel yn anochel. Ond mae rhaid mynd i'r ryfel fel y bydd ennill hefyd yn anochel. Mae etifeddiaeth Dafydd yn y fantol. Mae dy lafur di a mina yn y fantol. Y baich a godasom ynghyd yn ein dydd ar y ddeiar hon. Ginach cynedda, coron a berffraw, Cymru. Blwyddyn I heddiw y dylasu ti feddwl am hynny. Blwyddyn I heddiw mi ystyriais I hynny'n llawn. Beth yw dy feddwl di? Yma, yn ystafell hon, proffwydaist ganlyniad lladd Gwilym Brewis. Yn y cyngor wedyn adroddais unai deiriau, chedwais I ddim yn ôl. Ystyriwyd a phwyswyd. Fe'i credodd Ednyfed Vychan.
Fe'i credodd Esgob Bangor. Fe'i credais unau. Gan wybod fod coron a berffraw a theyrnas Gwynedd a'r antur enbyd, y crogais i Gwilym Brewis. Gai ofyn pam? Mae'n iawn i ti wybod pam. Ond fe ddawr adeg i hynny, toc. Polisi'n gynta'r glwyddes. Yn ôl at yr hen ddisgyblaeth. Beth yn sy'n corddi yn Lloegr ar Mers? Oes arwydd o grac? Yna ni ma'n gobaith ni. Mae'r ieir lle ar esgobianaeth i'r crwsad yn dychwelyd. Pedr, Esgob Caerwynt, ydy yn ten dychwelyd? Fe gyrraeddodd Ffrainc, bydd yn Lloegr cyn diwedd yr haf. Gelyn marwol Hubert. Bydd y llys ar Mers ben. Fedri di oedi rhyfel nes i ddyfod? Na fe dras o waith, a chadw gwrogaeth Rhys Grig. Os gwel o aineod fi'n oedi fi ans drosodd fel lliogod at Hubert. Rhaid i mi gychwyn ymosod cyn yr haf. Bydda dechrau Mehefin yn taro? Byddai'n taro Mhywys. Beth am ddyffryn tywi? Gollwng Rhys Grig yn awr i ysbeilio cyfoeth Brewis. Ac addo byddi di gyda gefn fian. Anfon ar yr un pryd, gena di gwynod y gam wrth y brenin, a ffigio a chwyn heddychol i rafu gad ef fus. Wedyn daw gwir y crwsad i lygadu Hubert yn Henffordd. Cei ditha daron Rhef Faldwyn a llosgyd y ffordd hyd Went. Fe gyfyd y Mers fel bleiddiau dan waed dy byg. Y deiau y Morgannwg fi deiar i hantur nhw rioed. Siawns nad orffennu di'r haf yn Aberteifi. A theyrnas Hubert ond atgo. Mae dy gyngor yn graff ac yn brydd. Mae dy gyngor yn traddodiad polisi Gwynedd. Byddai cael Aberteifi nôl yn cloi fy mrwydrau fel amen. Mi gymeraid dy gyngor di wreigdda. Ar un amod. Oes awnelod amod am i? Fe'i cymeraf os dychwelid i heddiw i'm gwely am bwrdd. Ai maddeiant yw ystyr hyn? Gymerid i gen i fyddiant. Gorchfogu yw maddau. Fyddai ys i ddim i ti. Am ladd Gwilym Brewis. Mi wyddwn mae byr fydda bywyd Gwilym Brewis. Roedd ei laddef yn ddynol. Hawdd gen i fydda hynny. Ond am iddo ngharu, a mi minnau ildio i'w gariad. Rhoddais ti dda farwolaeth dihiryn, a lleidr pen ffordd. Ac agor dy lawnt i grechwent a iogion arfon. Ei crogaist. I ddangos dy ddirmig, ac i boeri ar ein serch ger bron y byd. Bu farw'n hardd. Roedd ei farw'n deilwng oedd serch. Cywilyddiad dy gyngor, a dy dorfod ei ogion yn fyd. Nid i ti mae'r diolch am hynny. Drawodd ar dy feddwl disiwa. A gallai mod i'n dy garu fel Gwilym Brewis? Ti'n fy ngharu.
Be wyt ti'n ei feddwl? Ydy'r gagendo rhangom gymaint a hynny? Arglwydd, rhoddwyd fi ti'n briod yn 10 oed, a thithau'n dywysog dros dy 12 ar 20. 4 blynedd wedyn, does, fel cwningan i ddwelu. Bu'n wraig a chyweli i ti 20 mlynedd. Rhoddais i ti etifedd, rhoddais i ti ferched, llywyddais ar dy dŷ, bu'n mlad merydd i eiriol a tharbed rhag llyd fy nhad. If gymodi am brawd. Ymdreiliais yng ngorchwilio'n esgob a llysgenad, teithio yn dy wasanaeth. Adeiladais gyda thi deyrnas. Unwaith, cyn fy henaint, fe llanc. Chanodd delyn, i'm calon hesp. Fe crogaist, fel sgadenyn wrth ben llunyn. Mae hynny'n wir. Mae'n ddrwg gen i heddiw am hynny. Roedd yn rhaid iddo farw. Doedd dim rhaid i grogi. Wel, pam ynta? Pam? Fedra i ddim byw gyda thi. Fedra i fydd fynd dan yr un llian, heb ddeall pam. Fedri di ddim deall pam. Tydw i ddim yn bod i ti. Rwy ti'n bod fel mae hi'n llef yn bod, y bore hwnnw. Mi o'n i hynny. Roedd y Wilym yn nes atai. Fe'm gwelodd i fel person. Fe rhaid i mi gael ei safn rhag i ddymradychu ger dy fron. Ond wedi di wrthi fi, beth a welodd Gwilym. Yn enw 20 mlynedd o orwedd ynghyd, mae gen i hawl i wybod. Dweud wrthi ti yw noithi fy mron i saethau crechwen. Mae blwyddyn o garchar unig yn tarfu crechwen. Gwleidyddiaeth oedd yn priodas ni arglwyddes. A rhyngom ni roedd bwlch o chwarter canrif. Wel, dyna'r arfer. Yn sail i gyngrair a chytgord gwledydd. Gyd o dde, gyd adeiladu. Ond 4 blynedd wedyn. Pan ddeithos ti yn wiri eryri fel bedwen arian ir. Fe droes fy nghalon i'n sydyn megis pe gwelswn y greal. I mi roedd goleini lle troi dit. Ond mygais fysa'r dandod rhag dy ddychryn. A phan deimlais i di yma'n crynu'n fy mreichiau, ddohiriais i mon o tachu sanau trwsgwl. A chwys cyfleidio erchyll. Ymgosbais yn daer fel na byddwn ffiaidd gennyt. Bu mara a chwrtais a ffurfiol. A diflannodd y gryndod. Daeth ystafell hon i ti'n gartre. A mi na'n rhan nid rhiang hynnes o'r dodref. Felly'r addolais i di fy fflam. O bell ac yn fyd. Gan ymgroesi rhag tresbasu a geiriau anwes. Ond tynais di mewn i fusnes fy mywyd. Trefnais fy nhu am tylwyth, am teirnas wrth y gyngor, a rhoith y menydd ysblenydd e hangder swydd.
cofio fy pnawn y deithos di adre o ddiwrth y dad oedd lusgen hadaeth gyntaf. Oedd fy mywyd I mewn peryg y tro hwnnw. 15 oed oedd eti. A Dafydd dy fab Bryn Davies. A deithos dadre am heiniau si a thywysogaeth Dafydd yn ddiogel dan dywregus. Ar noson honno, ti am cofleidio ddi. A daeth gen I ddim iaith I ddweud o chesmair. Meistrolais gryndod ym mhorff. Ond wedi'r noson honno, bym en byd I'm gelynion. Cesglais garedigion a ffywys a dy heibarth. A'i clymu yng nghoron dy fab. Iddo ef yn unig yng Nghymru. Gweitha'r ddefod Gymraeg, gweitha'r hwyg yn fy nhŷ. Mynais gael ei gydnabod gan frenin Lloegr a'r pab, a chael gan y pab gyhoeddi brenhiniaeth I lychwyn iach. Hyn oll o benserniais. Fy'n heml ydoedd I ti. Faddoliad I ti. Llywelyn. Wyddwn I ddim. Wyddwn I ddim. Pa les fyddai ti wybod? Roedd mynydder blynydder yma. Mi ddeallais I hynny hefyd. Gwleidydd wy fi. Cheisiais I mor amhosib. Roedd y gywirdeb yn ddigon. Mewn 20 mlynedd o fyw gyda'n gilydd. Ddwedais ti mae hyn o'r blaen. Mewn 20 mlynedd o fyw gyda'n gilydd, welais tithau mo hyn. Ai o'i ddigedd gan hynny y crogais ti? Roedd hwyrach ei ddigedd yn ei ladd. Ti fi achos I grogi. Fi? Fi? A siwrna ddychrynllid honno. Wrth I mi gael lamu rhwng dydd a nos drwy bywys a throsi sgonwy. Mi wyddon yn chwerder dadrithiad mae gwir a ddywedasau Hubert. Ac mae yma cawn i'r deryn ar fy ngwely yn dyfreichiau heb arfau. O berdaeth yn ddigon hir I fygyr dy head I gladdu dagr yn ei galon. Fe gai farw fel barwn wedi barn. A felly y cawsau farw. Honni bai ti. Och fi. A sut? Dernaist yn dy ddirmig ohono. Mae polisi pe oedd enaid. A gwerthon ni'n ngwely am gastell a rhai fy ngwraig I walogi am gyngrair a ffin. Mi atebais I ddirmig a dirmig. Fe crogais I wiriad ar y buddion. Ac I ddangos I wraig am sarnau fod un peth y taflwn I goron a berffraw a Chymru cyn eddau'r I fwyn. Llywelyn. O ddirmig, dibris, y tynnais arnat yr hyfel hwn. A ddidd bron yn 30 oed. Nid llywodraeth yw maes hap chwarae. Drod y ddirmig di y noson honno holl gynlluniau llywodraeth hanner canrif yn dom. Un y grais naid, Llywelyn. Nid dirmig o fy mwriad. A gair nad yw'n fwriad yw allwedd y galon. Toes dim allwedd I galon. Does neb ar y ddeiar ma'n deall I gilydd. Y gŵr sy'n cofleidio I wraig a'r wraig sy'n atebau chisan. 2 blaned
yn rhwy miw cylchau. Chlywon nhw mae gilydd fydd. Ond nid hynny yw priodas. Ymglymu heb adnabod. Ymroi heb amddiffyn, na gwybod i bwyn na ffasiawns. Mae'r plentyn a'r dyn mewn oed yn yr un trap. Beth ond hap chwarae yw byw? Dewis, nid hap yw dy ryfel. Mae hynny'n dibynnu arna ti. Ddoi di nôl i'm gwely am bwrdd. A beth sy'n fynd o hynny oedd ryfel di? Mae'r rhyfel yn anochel. Gellir dewis dychwelyd. Carcharor ydw i. Dy ddedfryd di yn gwahanodd. Pam na orch mynnu di i mynd dychwelyd? Rhaid i ti ddychwelyd o ddewyllus dy hun. Ac os gwrthodau? Pirion, fi a fi ryfel. Heb ddychwelyd. Mae'r bygwth yn anheg. Tyfo soges a merch brenin. Rwy ti'n gynefin i'r ioed a barnu a chlywed barnu farwolaeth. Mae'r beth yn rhan o'n bywyd beunyddiol ni. Fedra i ddim dyfod i ddwelu, heb gael dy faddeuant. Wyddost fod hynny i'w gael. Nac di ddim i'w gael. O fyna i ddim am faddeuant, na gofe maddeuant, gan ragrithiwr hunan gyfiawn. Wyt ti'n sbio ac yn edrych ar Lywelyn Fawr yn maddau wraig megis i'r llester gwana, cyn mynd i'r enbydrwydd a gyffroes hi a'i ffechod. A grandewais arnat, a dysgu. Fi a hologodd dy wely. Fi hefyd a grogodd yng nghariad. Fi roes y deau Hubert. Fi a beryglodd deyrnas Dafydd drwy'r rhyfel hwn. Fi a drylliodd y ddelwr o dy fywyd di'n lamp o'i blaen. Di ferthyr y serch briodasol. Ac yn awr, cyn y madael i'r frwydr fe'n derbynnu nôl i'r wely. Am llorio a gras dy faddeuant, i wylo mewn llwch allidw. A thithau a'r hael ar dy helm yn marchogaeth yn harddydd dranc. Hw. Wedi dwy'n dy gorff di adre, Llywelyn, mi gyrchai beintio'r o Ffrainc i roi ar fur y capel ar Lanconwy. Ddameg, y wraig a fradlon, a'r gŵr o fel Duw. Dydw i ddim yn deilwng ohona ti, Siwan. Mae pob gwraig briod yn clywed hynny rhywbryd. Dyna pryd mae'r gŵr berygla. Fedri di faddau mi, Siwan. Llywelyn Fawr yn gofyn maddeuant gan butain. Gair fan well gofrwyn. Gair cynddaredd cyn figen. Fedroes fy serch i'n gasineb a malais erchyll yn oson honno. Ist, paid â deud y gwir. Nid cyffesgell sydd na, na thad ei wneud. Ond gwraig ddrwg yn ysu am yr uchafiaeth. Wneud i faddau mi, Siwan. Am fy ngalwyn hynny, Llywelyn bach, roedd yr enw'n yn harwain iawn. Ond y crogi maleisus. A gwynfydu gwyllt yn dy boi. Dy drieni di sy'n weitha. Fe grogwyd, Gwilym. Neidiodd i'w dranc, gan ddiasbedain fe enw. A chafodd ein serch awr anterth gogoniant poen. Felly y cofiau o mwy. A chibwyd rhag o mawr y dadrithio, y cogio cusanu, yr hen alaru a'r syrffed. Ond rhaid i ti os maddau,
Fyw gyda lludw dy ddelw. A chofio'r hunllef di gwsg yn os ydi ffoddwyd fflam serch. Bydd gorwedd gyda mi yn dy wely, fel cysgu'n fyw yn dy fedd. Fedri di ngoddau, Llywelyn. Fedri di beidio am cysau. Ddoi di nôl, Siwan. Rhyngom yn y gwely o stof. Bydd drewdod, halogiad dy serch. Rhyngom yn y gwely o stoi. Bydd Celain yn crogi wrth raff. Beth nawn ni yn nhw, Llywelyn? Estyn breichiau drostynt tuag at ein gilydd. A'i cymryd hwythau atom. Fel eneidiau'n cartrefyn y Pyrdan. Pyrdan yw gorau priodas. Y paratoi. Fi yw'r tân sy'n dy grino a thladd di. Tân ar dy groen di. Henwr sy'n fwy o sefydliad nac o ddynoliaeth. A gwleidydd yn y gwely. Tithau a thatgo am lanc, a roi snaid at dy gysan a'i dranc. Ddoi di nôl ataf, Siwan. Llywelyn, rwy'n ewyllysio dy lwyddiant a phles. Mae hynny'n ddigon. Rwy ti eisoes yn ôl. Gymerid i fi fel yna, heb ddim ond ewyllus da. Ewyllus da yw cariad. Siwan fy ngwraig. Mi ddof allan o'm stafell i'r frwydr gan lawen hau. Fel cawr i redeg gyrfa. Gyrfa dy ryfel di. Un gair, Llywelyn. Mi welai dy fuddigoliaeth, os mynd yw hynny. Mi welai gwymp y cyfaill Hubert de Burgh. Mi welai sefydlu dy deyrnas ac etifeddiaeth Dafydd. Wedi hynny, bydd fynyddiau ddim yn hir. Byddi fyw ar fôl i? Na, fyddai ddim. Mae bywyd eto'n gryf yno ti, a ddawch i adeiladu eto'n rymus. Mae hynny wedi darfod i mi. A gai un a ddewyd gen i ti nawr. Dywed dewyllus. Fy nhestament ola. O ffenest lofft fy ngharcher. Ti draw i lawnt y grog a thywed lafan. Draw dros fennau. Mi welwn dyn deithwy allan faes. A'r brain yn codi a disgyn ar y coed ger Eglwys Catrin. Oedd gweld i rhyddid di gerydd. Yn fal mi galon garcharor. Pan fyddai farw, ei di am corff i drosodd mewn cwch, a'i gladdu yno yn y fynwent newydd, a rhoi'r tir i brodyr Francis i godi tŷ a chapel. Y brodyr llwydion? Y pam i Francis o bawb? Mae gen i ddyled i'w thalu i Santa Cortyn. Roedd o'n hoff o hap chwarae ac yn hoff o raff. Mae brathiad yn dewyllus di. Roedd yn fy mryd y gael di gyda mi yn Aberconwy. Apeliais datlwr briodas. Mae hwnnw fy nglymu wrthyt. Hyd at y bedd. Rwy'n anbodloni ar hynny, yn croesawu hynny. Ond mae'r bedd yn torri pob cwlwm. Yn rhyddhau pawb. Mi garwn i'm hesgyrn gael pydru yno. Heb neb. O'r gorau enaid. Mi
Yw'n air cwbl yn ôl dy ddymuniad.